Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Non neli kedo lake Karbi Anglong alongri Dongmukak Teke Rongpi arong alongsi dolo. Pini nanglitum aphan nangkevanpi abirta lake Chomongkan. Chomongkan kopi apotsi klem nangkok? Lapen Chomongkan along Karbi atum ajutang ladak kacherap kopima arlo laso athepi kiripji aphansi non nelitum dak neli kevanglo. Dak ke madu ahem ta kalilo, nanglitum ta chinilo. Karbi Anglong Autonomous Council along EM kikhibom Lunsing Teron akehai ahemlo ladak non kevangji There achiklo niphai 24 pen pani phli apharman ladak Chomongkan mate karhi karji asai dak dengponpo. Bang ko-an atirim atum aphansi karhi karcheponjima, lapen Chomongkan aphrang kachesik kachedang nangji ason amung kopima, ove kimi atum kachini akenangsot. Athema kopi apot pulotangte Karbi akhei ke jutang chanpik akhei, lasi labangso jutang chanpik angbong pen la Chomongkan mate labangso Thireng Vangreng ajutang karhi karje ajutang along ajat semet abang ke ladak kesik kedang abang ilitum ove kimi atum akachinidun akenangsot lapen asontin ason amung kopipima amen lahai sitame akachini akenangsot pusi pini nelitum dak nanghumri kevanglo. Lasi non neli along dolo, alangli ke inut rat asai klembangphu, nongnam kachethang klong UPDS along klembangphu, abarim klembangphulo, anpar sitame Karbi Anglong Autonomous Council along alangli ke Deputy Speaker kikhi barim abangphulo, lasi alangli ke madu ta kalilo, Kangjang Terang akehai. Alangli pensi pini labangso Chomongkan along ilitum keklem kedam aputhak lapen ajat semet dak kesik kedang kopipi ason amungsi kenangjima alangli pensi nangpathanponji aphansi neli choningripo. Aphrangsi nangliphan Biswanath Karbi Live ahin pen nangliphan kardom nangpajir-iklo sir. Lasi, kardom. Aphrangsi alangliphan nelitum ahin pen, alangli sai dusri angbong pen pusitame, ove kimi atum ta dak Chomongkan labangso ajutang kachini akenangsot pu matha pen dak apor nangchipidun apot aphrangsi nangliphan choro pajirlo, lasi nangli ajat semet non kechengsi la ilitum kesik kedang ason nangpaklangkle aphrang nangli Chomongkan aputhak nangli thihek pen ethe kopisi pu ingtung sir. Kardom, Biswanath Live bitung kadokave aphan, jasemet la nelitum klemrapet ajirpo Chandra Sing Rongpi. Lasi neli ahin pen kethan ke lapu henlo, non 24 lote dak kehai Sir Lunsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council EM, alangli tirim atum aphan kacharhi anpar sitame mam kachehui pu alam dolo. Lasi Karbi atum ke mam kehu pulote tirim barim atum aphan karhi lahenlo mam kehu pulo. Lasi lake 24 arni, 24 arnisi rup humpo. Lapen jasemet Chomongkan non ove kimi atum aphan kachethanlo. Jasemet Chomongkan labang ke sonthom do. Isi ke klan kan plapla lo, isi ke Langtuk Chomongkan lo, lapen isi ke Langtuk Harni lo. Langtuk Harni abang akethenei lo. Lasi Chomongkan keklem nangkok adim abang ke lapulo, ilitum ehem komane jokle thi sita alangtum thidet pen ke alangtum ke rongso si dodamji. Lasi la ilitum pini la social media along komane komane laso kachevoi ahut ta ilitum chome phangme parap nang pu ilitum chipupo, seta chom rongsopi pu abang ke pudam longle, kartanglo, athe lake arhidet mati ke chom rongsopi ke dam longlelo. Lasi chom rongsopi kedamji aphan ke lake Harni, lang kan plapla pu ta la le klem sita lake chom rongsopi dampo, Langtuk le klem sita dampo, lapen Harni le klem sita dampo. Muthe monit atum akhi adat arong kachipi apor lahai kadokave alamlo, lasi la sonthom ason, ison le ison klem sita ilitum atirim ke chom rongsopi rap longpo. Lalo isi ke. Lapen ako jasemet dak ilitum chek kaipho thengpi nangpik la Chomongkan aphan ke. Lapen asi kedang loksi cheklo jon nangkok. Lasi asi kedang ahormu neli nonpu arlo damlote neli nanglitum aphan kopi pisi kenai ma la neli nangpaklangthupo. Lasi ilitum jutang virvelang, muthe klem abang avedet apotsi kethek abang do, cheng ithip atum ta do, kerot keret thek atum ta do, non jasemet neli hem ta neli mena charja pen Langtuk Harni ningkan si klemlo, Langtuk Chomongkan ningkan si klemlo, lapen neli class 5, 6 laso kacharli ahut ta neli pu, neli phu atum aphan karhi halaso ahut ta Langtuk Harni klemlo neli. Halaso ahut abang ke pujuidun chotlo seta sekni abang Langtuk Harni pen la Langtuk Chomongkan mane methang acharja pensi la penang an ahormu abang ke neli charlidunlo, ning dolo lapen jasemet non kini pilo pupo ho la Duhidi, Duhidi ke Hanjanglangso Sarihajan pensi van nelitum. Alangli ke neli pisar aklengsi asopo lo, Langtuk Rongphar pu, alangli si Duhidi lo. Pen aphrang laso keklem sitame alangtum along charlidunlo, ining dokoklo, non sitame neli lok atum pulo nanglitum ke Chomongkan keklem, Chomongkan keklem tang atumlo apot. nang-arjapdun nangji pusi chiklo jonglo neli dak kedo asi kedang la nelitum along nangcherapdun atum lo, pu alangli Bidya Sing Teron lo, lapen hapu abangke Mongol Sing Teron lo, la non kacharhidunji atum lo. Lasi arlo damlo pute pipi asi kedang nangji ma neli nangpaklang thupo. Ahok lo, Chomongkan pulo tangte Karbi atum angbong la jutang angbong pen lata isi kethenei isi ajutang lo lata. Sitame jasemet ove kimi atum aphan non langdamlo nang sir. Jasemet abangke Chomongkan pulo tangte latum abang nimso kirung aphansi, la nimso kirungdunji aphan mate kekandunji aphansi ardi pichot titi. Sitame ilitum labangso Chomongkan, labangso ajutang jongsi pirthe ruretik si reng-akver nangji pulo tangte ove kimi atum Chomongkan karhi karje lapu angdeng anghoi dak keklem kedam aputhak ko-ansi ardi kipi nangji ma la ove kimi atum aphan nangli kopisi nangli bidi sore pingtung akehai? Ahormu ke ason lo, riso ejang atum lata isi a-festival ason mandet lo, si ladak riso ejang atum ahin ahin arong arong pen ser kevanji, thengpi kevanji, cheng kevanji. Thengpi, Jambili athon pen cheng kedo atum ke hini ta vanpo, kave atum ke cheng sita kevan atum do, lata van me. Lapen avedet atum sita nangdun me. Lasi lake rongber rongthak ariso ejang atum isi thetan klembang avedet pusi ningkan sek, ningkan kep, ningkan ingkoi, ning dak ke neli karjulong ateng ke ningkan phokep isi la non Langtuk harne kebi thulo, aphrang ke halaso ahut ke Langtuk Chomongkan pulo. Lasi riso ejang atum isi kachetong avarsai ta lalo. Setame la kali, la abinong-et abangke dak ke ilitum tirim aphansi kepathe. Lasi la Chomongkan ahut kenang abangke ong nihu ta kenangsot do. Pinso atum an abangke ong nihu lo lapen arloso atum abangke api apo lo. Penanso angbong ta. Penanso angbong ta pinso aphan abangke ong nihu ripo, arloso abangke api apo lo. Lasi la ong nihu atum akenangsot, soso phili akenangsot, hala penang an abangke pangvui ke kartang, cheton chetonte isi ke kam, isi ke kamno pulo. Setame itum Karbi atum ajutang, ilitum ke rimbom atum apot ilitum lata chechini nai. Hala jasemet Barithe karkli, Chojun karkli ahut ta halaso ahut ta ong nihu lahai nangkok. Ingjir arlo nangkok, soso phili nangkok, ladak ta lason lo. Ladak ta lason thot lo, lasi hala pinso aphan ke anihu ripo, arloso aphan ke api apo. Lasi ejahak atum abangke anihu ta mandet, api apo ta mandet lason ta do. Lasi la itum abangke arong aje pupo la Chomongkan riso ejang kekan lang unchotpo. Setame dak abang kithi karje ahut la-an ajutang kaharnuk, la-an ajutang keme dak itum jasemet aningkan vang mali ili Chomongkan keklem un ta kali, komane ningkan kep, komane ningkan ko, non mumhet neli thanlo ningkan phokep. Lasi ko-an lone dak atirim dolo, ningkan phokep atirim atum aphan karhi non. Lasi laso relation, family relation la ilitum aron barim jasemet. Itum don barim aphan chetene kartang padim ne lahai lo. Na non ason Chomongkan ahut ilitum ha ove phli aphrang, ove pho aphrang anihu ta chingthum nangkok, adon ta chingthum nangkok. Lasi laso ajutang abangke ilitum ke aron barim Karbi atum along laso do. Laso adon barim atum aphan chingthumpo, la non ason son kenangsot do. Lasi ilitum arleng le thi pusita akeng kethum pupu, akeng kethum pachingdon nangji pu do. Lasi halaso ta a-ong nihu akenangsot, non ta ong nihu kenangsot. Lasi laso ong nihu atum kevangji abangke 25 arni vangpo. Ladak laso Chomangkan, Langtuk Harne Chomangkan abangke jo thomkanji. Arup hum, adap arup humpo, ajo abangke ako kalilo ho, aputhot laso nungve amat ke kanso lo, puthot anungve ke kanso padu lo, anke kanso padu det pen ke kanpi lo, anke kanso nungve ta kanji, kanso padu nungve ta kanji, kanpi nungve ta kanji, kanpi adap ta kanji. Labang rong thomthe ko ta kanlang. Lapu le he. Lasi laso riso ejang atum aphan ke kekanlo, laso angbong pen ako kekan aphrang ke chongpi chongso dam nangpo. Ron maya lahai pini lahai ta kepadam do. Lasi la jasemet dak ke se karkli pu alam avelo dak ke. Ladak abang aporom abangke pini si ketam nangji pu alam avelo. La duhidi atum cheng pen lok si kechingkipo. Mo penap nungve, penap arup humpo pulote laso nungve cheng pen si tarampo. Tirim atum aphan. Netum penap nangthumji. Lasi komat amen kopi pone nangtum chesik un pu. Atum hala se karkli ahut ajo le si sadi asonsi arnam atum aphan le kepha asonsi lata Chomangkan ahut ta tirim atum aphan pha-i ajo pen. Nangtum chesik oi penap netum nangthumji. Pongke tirim atum ta aning karong lo, netum ta rongsopi dun longpo. Jo netum akhei dolang, netum adon dolang, netum akorte dolang, neso nesu atum dolang. Apotsi jo latum netum ha rongsopi. Ha nephi nephu atum ko-an lone kedamtang halatum along dun longpo pu aning cheparongpo. Lasi la rup kehum kedam laso aphrang aningve ke tarampo ladak cheng pen. Lapen ako cheng pen loksi tarampo. Pen ha thiri along ta arnam pen chom recho pen kachingki ke la cheng pen loklo. La chomangkan isik thu ke la cheng pensi chingkipo, dak ke lam pen soi alam avelo. Te hapu charhepi abang ke lake bang amethang alun chilunpo, uchepi atum ke lake an kipidun lok asai lo. Ingchir tanglo, sa pinangpo, langso pinangpo, thesere pinangpo, him pinangpo, non ke an kecho aporlo, anso cho aporlo, anpi cho aporlo, aningve an pinangpo, pine sa kejun ahut phurui, phen phurui pinangpo, jo lahai akenangsot do dak. Lasi lahai mane, inut amonit hala arpum pen kithi koson ma kipi la non kithi kejang ahut ta lasonsi pipo. Isivet lo. Muthe, ijak angdeng abang prek dak. Lasi mo pen ne nangthanlo dak kan phlapphla do, langtuk do, langtuk harni do. Keprek abang ke lalo cheng abang prek dakpo dak. Kan phlapphla cheng le kapreklo, langtuk acheng le kapreklo, lapen langtuk harni acheng le kapreklo. Te asi kadang abang ke chingbar-et ese lo. Kopima kenai ke lake isivet lo. Damkre lo. Damkre lo. Muthe hala ahormu, hala abangsi prekpo, angkungsi prekpo. Kalang, kalang. Lale he. Lasi kan phlapphla pote joni pen atangdet, langtuk ta kadokave rong ingtang kring ekdom kethek kere atum aise, chinipet aise pote joni pen tangdet. Ta dak non ason kai klemkle, ahemphu atum ta kai klem longlelang apot, ladak abang ke keklem kedam chedong charpat-etji pu ajoine lapen ako hala karhi aphai ajoine si jothom endetlo dak, jothom kandetlo. Athe arup kehum ta anuttin aphan hala cheng kethip angkung ingkung kethom thom. Anke ajir dolang, ajir ta sirkep dolang. Lasi lapulo pulote lake nang adap porphai kep pen jongsi itum abang arup humlo pulote lake theng vagi. Lasi lahai athe itum kacharhi he aphai do mati. Lasi non jong seta nangthan nangkoklo. Non latum alanglitum bang 19 do. Pen neli karjulong Dorsing Ronghang MLA sitame alang ta chomkan klemji pu Bihu arui. Alangtum abangke karjulong ke 33. Bang 33 ongpiklo lake. Mam keho pu ke lasonlo. Aban aban amam keho pu ke. Lasi sir, chorolo nangli la-an klardak pen la ave kimi atum aphan kachini akenangsot pu pen nangli nangthan un thek apot lapen isi nangliphan karju kangtung abangke ilitum chomongkan ahutsi ave kimi atum penang an atum abangke non abangke kacharlidun aning kehang ba langdun sitame langdun chot titi sitame neli kipu kangtung abangke la jasemet abangke la kisik kedang ahut sitame ladak kenangsot non kethek abang atum jumpiklo non la jasemet ove ban atum abang. Lasi ove kimi atum jasemet la kesoi keret lapen kisik kedang ason amung kopi pisi kenangji ma lahai aputhak ove kimi atum aphan lason apor kisik kedang ahut ta langdun nangji pu nangli than ingtung ma? Ahormu ke la than ingtung, athe itum pirthe rengtik an ke itirim atum aphan ilitum chome phangme, chom rongsopi paleji, iphi iphu arong paleji. Apotsi itum lahai abangke pirthe dotik Karbi sominda rengtik abangke lahai kacharli nangji kethek nangji akenangsot. Non neli theklonglo, penang an arong abangke arleng kesar ave tanglo. Arleng kesar atum ke non ke ningkan 60 pen ningkan 70 atumsi arleng kesar ese lo. Lasi la arlaso angbong sitame komatne arong jongsi chomangkan klem rong apot, Tibuk Tarai arong chomangkan klemver, jasemet Hanjanglangso Hime Jangre ta hadak chomangkan si klem un. Klem un adim abangke hadak ke thekpet ese. Cheng kethip ta thek-et, kerot kelip ta thek-et, kebu ahi ta thek-et. Amatsi hadak abangke jok ta choklem un. Pen rongber rongthak cherapik hadak ke. Apotsi la seta non lason son abangke rongber rongthak mane lahai klemver bede amatsi charlidun nanglang puta mane laso kemathathe ajoine pen penang an kethekthe atum dolo. Setame kesung o alam kali, neli ta kelangdun pensi kacharlilo lahai ke komatne along dak mane ikurusar chinep nangji pu alam ave, duidi ke akurusar dopo, duijang akurusar dopo. Ta lahai kerot keret abangke akurusar nangne. Lake ili thekvek nangji, langpong kosonsi lip nangji ma, asek kosonsi lip nangji ma, la kosonsi rot nangji ma. Non dak abangke Ronghangso ateron lo, ba neli ta Ronghangso. Ronghangso pulote langpong ta ilitum ke atengri pangnisi angjok dampo. Pen Chinthong aso pulote labangke angjoksi pangnisi atengrisi angsong dampo. Laso keparlin do. Lake langpong ke-en lang ejun alangpong ta Chinthong aso Ronghangso laso kecheprek do. Lapen ako non la itum si karkli ahut langpong anghoi lahai ke-en ta ladak kacheprek do. Ronghangso an ke lake atengrisi pangnipo angjok dampo. Anke la Chinthong aso atum abangke lake angjoksi arum vangpo. Lapu keparlin lo. Lapen ako non laso anujok ta itum langpong keteng, lang ejun alangpong, hor ejun alangpong, ba la non kilip. Dak penang ana ache kilip do, laso kilip along asik adang do, lata ilitum ke achelon si da, mane angjok si dampo. Jo lahai ahormu do. Laso abang ilitum, lapen ako Chinthong aso, lapen Ronghang aso laso kepaprek do. Ronghang aso pulote dak nelitum a Duhidi ateng ke asitin dam laso kecheprek dolo. Lapen ako Ronghang, la Chinthong aso atum kecheprek dolo lake. Lapen ako akurusar atum prek la. Akurusar ateng si penang an ahormu abang ke prekpo. Lake neli ta pu neli non lak ne Duhidi ba neli kethek ason ne si chok lapu ne chipun-elo. Itum ke ahavar do, alongri do, laso alongri ahavar lapen hala kurusar laso ateng si cheprekpo. Lasi lake ne si kechok nangchokche pu itum ke chipun-e. Ta itum ke lale klem, lale klem seta choklo. Choklo. Nangli Chinthong a Ronghang aso poi lake Ronghang aso a Duhidi si chevanpo. Chinthong aso te bang, Chinthong aso Duhidi si chevanpo lake chihililelo. Dak Ronghang aso jongsi ne Chinthong a Duhidi vanlo te hala pen ne ke chetontelo ke. Langpong ta ne ke en kartang alang ateng nai ta ko ne bang kroi thuthelo athe ne ke Ronghang bina kalang Chingthon bina. Jo lahai alam do Karbi atum la chechini nai. Lasi non damthu nang ilitum penang. Chorolo non nangli pen non puthot jasemet Biswanath Karbi non Karbi Live along kelangbom arat aphan kepaklang kangtung abang ke jasemet la Karbi atum pi pusi Inglong aso pulo, la Inglong along kacherap kedo mate jasemet abang ke chek inghin pensi ilitum akenangsot penang an ason adak akenang do. Lasi laso kosonsi kisi kedang ma, kopi ason aphansi kopusonsi amen kipu ma, laso aputhak klardak pen alangli Kangjang Terang akehai alangli ahin pen ilitum aphan apathan pon thek lonang. Non lason thotsi Chomongkan, jasemet Chomongkan mate la jasemet Thireng Vangreng ajutang labangso ajutang along jasemet kisik kedang ason henlo akenangsot ne. Athema jongsi sikdang diplo tangte ilitum Chomongkan ilitum klem un-e. Lasi ladak jasemet kisik kedang ko-an akarsik ma, labangso akisik kedang along kopipi asonsi akenangsot ma lahai aputhak nelitum non nangpaklang ponji aphan bor-i ponpo. Lapen dak jasemet rat asai klembangphu Kangjang Terang sir dolo, alangli ahin pensi jasemet eson pen eson amen lapen kopi pusi anangkok ma kopi ma angton pen kachini ponji aphan bor-i ponpo. Sir, non abang nangliphan choningri ponthu abang ke ladak jasemet kisik kedang kopipi asonsi kenangsot ma, ko-ansi kenangji ma aphai sitame kecheng pen nangli lapu nangthan pachini ponji aphansi choningri pon-iklo. Kardom. Lasi lalo, la non Chomongkan ahut ilitum ke chek inghin ave pulote ilitum ajutang masi chokche. Ilitum ke oso amahang kethek thekar kevar pen masi hadak ilitum lo nai, lasi lo keplang do, lapen kepho nai, lasi chek keplang do, hanso nai, hanso keplang do, lahai le hor nai, hor keplang do, thap keplang do. Lasi lahai itum kado-e lahai do-et. Lasi itum non lahai non la chek. Jasemet itum Chomongkan ahut chek nangpik, chek aisi thengpi ta do he. Seta chek si ke-ong. Lasi la kepho inghin, tereng lahai, buluka lahai kenangsot dolo. Lasi jasemet non ilitum rup hum dampo, rup hum damdet pote, rup ke ilitum hala kithi ahut aser kipip kang, hala anlo. Longle chudet le he. Seta itum long porom dokok apotsi itum ke aso ahut ke sobai si, sobai paklopo, sobai si humpo. Laso sobai si obok atum nangbupo. Anuttin aphan ta obok do-etlo, laso obok atum si nangbupo, hem vanpo. Hem vandet te pu Duhidi atum abang cheng thippo, laso cheng pensi sang langpo, anke aphu sopo, ako pi thipo, thilotlo, reng un-edetlo po, thilot si hala arpum kithi ahut asonsi ako lang panglu thupo, achu soipo, achu soidet pen lote anke latum aphan pa-ipo. Pa-ilo pulote anke kenangsi abang ke tar apak kethe. Jeneba la abang ke aphai do-o mati di, lasi la tar apak kethelo, la bahari atar limtan po dak. Laso along ako pelu lim dum thupo. La tangdet pen pulote anke anuttin aphai aphan ta la tarso abang pa-ipo. Abangphutin. Abangphutin lo. La bangkre sirkep dolo, bangkre sirkep laso atar dolo, dak rap angsong si dolo, la tarso lo, la jongjong atar lo ke. Ladak jongjong atar, jongjong apelu dolo. La sokpun pensi arhetji, laso sokpun pensi ape ri pa-ipo, achoi, arikong, apuhu lahai sikpo. La abang ke mo nanglitum ho laso ahut vanglo pulote, 24 rup humdet pen laso ajo te lahai thek kanglongpo. Lalo, lasi la inut aphai la kithi lo, la abang ke ong nihu atum atar lo. Ong nihu atum kepangni atar lo lake, jok ta odun longlelo lake. Ong nihu atum ke lake, laso ahut, mane Karbi atum ilitum kartang pu kechipu he. Aker abang le akaprek, akartang abang le kaprek. Lasi kartang pu adim abang ke non dak itum Chomangkan ahut abang ke lake sikpik lo, chujeng arkan un-e, thenglong arkan un pu adim elal. Non jasemet anipi abangke Hansepi lo. Amunpi abangke Rongpipi lo pulote lake dorapet longlelo. Latum pini pina pangdeng nangpo. Ako jongsi inut amonit ingdeng hini piso endetlo, kecheng abangke Hansepi enlo, chevoijuilo, puthot ako Rongpipi enthulo, lata chevoijuilo. Ta apenan lo mati. Apenan pusitame, la apenan alongsi chi-idunvekpo latum ke. Apenan ta thilo, la piso banghini ta thilo lo. Seta hala Rongpipi pen Hanse pen ke pangdeng nangpo. Lason thakthaksi la Ongni atum ta la reng-et atum lo. Ladak ta kachi-un-e atum lo pute la pini pina hokvai pen tame siri nangkokpo, chethak nangkokpo. Ku ke kali, nopak, nok, la bi kethu aphan, hongvak kethu aphan le chevan. Ba alangtum la non Chomangkan Esek aphan kevan ajat ahormu le chevan pusita kur kaprek kachi-un-e atum ke otdun nolo. Ako alangtum ta chirimvetpo lake. Komane kachi-un-e, komane nang-otdunde na, komane nang pini de na pu abang lake chirimvetpo lake. Latum chichinilo. Lahai la non ahut ke sikpiklo lake. Itum Karbi kur phong bong kachi-un-e alam abang sikpiklo. Athe lahai ajoine pen hongvat kethu ahut bi mit medet po, therak memepo. Jo lahai alam do. Lasi non ako neli nangpaklangthupo, lake hijab lo jo. La hijab lo, anuttin aphan ta lo. Pinsor lo ta hijab nang-etpo. Lapen lake la bongchin lo, lake non dak Chomangkan ahut ke la, lapensi man chipipo. La, lalo, labangke itum ke khalun puta pulo, di. Khalun puta pulo, lata arloso atum aphai cholo lake. Lapen la thalun pu aphan abangke, jasemet labangke so arlo atum aphan cholo. So arlo atum lo. So pinso atum aphan karhi karji ahut abangke enponpelo. Lapen labangke jo dak neli vek-etlo, la mek-iklo, mekloklo, lapen lake mek-erlo jo. La mek-erlo. Angbong akeloklo pute mekloklo, angbong ke-ik pute mek-ik. Labangke English pen ke labyrinth puta pu. Lapen Karbi alam ke meringrang puta pu. Meringrang. Ta itum chinine atum abangke commonly ke itum ke mek-ik, meklok, mek-er pule pu seta. Choklo, seta English pen ke labyrinth pule. Lasi la meringrang pulo. Labangke non la, labang, laso amek-ik abangke lake ha thiri si ponpo. Thiri ponpo, thiri along. Jasemet jo la, achichi ve dak mane isi isi aset lo, inut inut aphan hem kekimpi laso aset lo la. Mandu kimpipo. Anuttin aphan mandu alongsi bipo. Bang 19. Abangphutin. Abangphutin lo lake. 19 lo tangte lata? 19. Bang 19 lo. La anuttin aphai lo, latum pachedovetpo. La bang 19 ahem kekim, amandu kekim alongsi anghap abangke la mek-ik abang bidunpo, meringrang abang bidunpo. Labangke kithi kereng anghap puta pulo. Laso anghap pen hapu lutchok te lake ha chom kedam atum lo. Lasi laso anghap pu parai do tangte ilitum lo, kereng atum lo. Laso mandu alongsi dodampo. Lapen la mek-ik, ako la meklok lapen mek-er dolang, mek-er ke dui di atum lo bo. Ke uchepi atum. Anke la, anke meklok abangke dui di atum lo, latum ke pakan. Jo lason he, latum ke pakan aphan lo. Ta labangke halak mandu alongsi bidamkok. Lalo, vo-um do, la aru kehum dam ahut hadak voso thatpiji. La karhi aphai tin atum aphan voso voti nangji, lasi la voso kebengji aphan lo lake ho. La bangso vo-um sitame la abangphu. Abangphutin lo ma, ladak ke la vo ko-an ma hala voso aphai he inut jonni mati di. Lasi bang 19 pulote, pu jon ingkoi ke hapu kene dolang, 9 dolang. 18 pulote 28, laso 38 akene avo nangpo ladak. Anuttin aphan jonni lo lake. Lapen ako la, labangke la suli ahoi. Oh, jasemet mo neli nangliphan nangphan pakanglo. La mek-ik mati di ho. Labangke vuthung chopat lo. Lake laso hadak, natong iklo ne mo hisap den lakha den lake yo. Lake vuthung chopat pulo ho, vuthung chopat ke labangke ihi soi chet pu. Anke ihi abangke itum le nujok en le vo-ak angho pupu he. La vo-ak angho ason vak chet chet pu lake. La vuthung chopat pulo, la vuthung chopat ke lake moho la jo la mek-ik he. La mandu kimpong, la mandu alongsi lake parpong-ipo. Arpong enpo, anke laso akarpong alongsi ilong, elong ke inghap thupo. Lalo, lake vuthung chopat lo. Lapen la suli anghoi abangke lake kanpi adap. Jasemet ahin ahin pen thengpi kevan. Rong asar, rup asar. La thengpi kevan pata ave kimi atum abang ke, jahok atum abang kachini atum si ke-ong tahai pu sitame la thengpi pu kopi aphan si kipu pon ma lata than pon ikdet. La jasemet Jambili abang ke ilitum ke thengpi puta pudet. Jambili athon. Lapen Jambili athon aphan thengpi puta pudet. Lapen ako ilitum ke ser puta chipudet. Non ason ke kaningje pajumepik ser kevan pu. Lasi la Jambili athon ke kithi kereng along ta dun. Lake non ason ta ahokpet ke lake Chomangkan aphan pu abang kali, la ilitum anim atum ke ilitum ke kereng atum ta enbom. Lapen ahokpet ke kereng atum la kereng atum aphan kangthum karni ke en longle he. Seta monit atum enbom lapen ako rong along mane mana phiu phia le ler mane le chevoi jui. Inut kachethang klong ba riso ejang angbong pen inut thilot pote la riso ejang atum aman kachipidun aphan, manpeng kachipidun aphan. Latum Jambili asong chetai along edongpo. Anke mo rong ethon ha tovar ebeng an riso ejang atum chethon unpo. Hadak pen chepadipo. Nang ta pini pen ke chom damnon. Netum ta rong chevang thupo. Nang ta pu nangchepangno rinon. Nang ta hapu damnon, nangning chepa-oi rinon. Netum ta nangchepa-oi-elo, lasi dak pen chekak nang pu riso ejang atum chepadipo lake. Jo lapu. Jutang do, arsikpik. Anke labang ke lake nelo. Micham keng dolo. Laso abang, micham keng do abang ke lalo la non hala klengdun klengsarpo atum aphan, ong nihu atum aphan laso la kini suli kebak hedi, laso free etpo, ladak lapensi, laso athak bat ponsi ron dampo, lapulo. Rong asar lo, alogot so phili dunpo, so phili logot ingjir arlo dunpo. Ako so phili dunlo pulote ako ingjir arlo dunpo, ako rong asar laso chelar voi lata. Inutvet le ron dam re kali. Laso arni lo la kanpi kachekak, Jambili kachipri aphrang aphrang lo. Lapen la ron detlo pulote hala ke kipri tang abang le vano la okbu abang kipri tang. Ho dak hala kibu tang abang hala kipri tang. Jo lake mo chepajoi ke aphan le he, seta ahormu abang ke. Jo lake, o lake, o dak ho lake. O la kipri tang he. Ihi jengphli, ihi jengphli, angbong epangchim le. Anke pangchim le adim abang ke lalo lapen ok athan hedi. Lapen krong chokpo, laso jintak along krongpo, along tin along krong kraipo. Nanglitum aphan ajasemet non ilitum la kehai nangthan paklang ponlo, athema sikjit ilitum Karbi ajutang atum ke, ilitum ke ajasemet Chomangkan ahut vang pen dak nangkelangdun pulo tangte lahai ilitum thangnat ta chinine daji, lasi nelitum Biswanath Karbi Live ahin pen isi akabor-i abang ke lalo, ilitum Karbi atum ajutang pulo tangte Thireng Vangreng ajutang ta isi lo, lasi labangso Thireng Vangreng ajutang ahut laheihui ove kimi atum akachini akenangsot pusi pu la sar pen non puthot nangpathan pon thik lonang. Lake okbu pulo ho, lado ladak ok krong krai. Lata angsidet athudet pu kali, angsi athu lahai ason si padak-i. La phripo ho, la phripo ladak si ok bak thap krai, laso ok ta laso kachebak-i lata. Aron abang ke Thireng Vangreng ahut pinchong kangdetlo he, ma non pu ta enbomlo he. Lasi laso ahai ajutang along ke jo lahai akenangsot dokoklo, la okbu lo. Ladak ta ok si krongpo. Lake ok kronlo, pupu ingchimletlo. Lapu ami ta ingchimlet, lapu ta ingchimlet, ladak ta ok si krongpo. Ok krongpo. Hala. Sirbu. Jo lake sirbu lo, ladak ta ok si krongpo. Pu ingchimletlo, pu thit cheklo. Ladak labangso ok non nangli jasemet abang ke non hala dak la sonni sonthom amen nangthanlo lapen ok kiphi aphan si paklanglo sitame akacheprek kopilo la, latum angbong lata ok si krongpo, lata ok ta krongpo sitame latum angbong kacheprek kopilo. Amen ke, amen si cheprek cholo. Kekrong. Angdeng anghoi ta kacheprek do ma, kipi kepajir. Laso ahut si kadokave ta enpetpo. Laso soli anghoi keron ahut si enpetpo la anta. Sirveng. Labang ke pupu ingchimletlo, angbong ing pupu inghum lokloklo. Inghum chekcheklo, pasi ko dak ta ok krongpo ta. Laso ahut. La peng ko anangji lapuson kopine kisik do ma la. Aphai ateng lo ke. Aphai ateng. Inut adharan 12. Lata hong 12. Hong 12 pulote into 19 lo. Lata 12 lo, lata hala nai adharan ateng lo. Inut lo tangte 12 lo. 12 lo. Hala ta. Lata. La, la, la. Lata inut adharan 12 lo. Ong ke, hala, ko-an ma aphai ke-ong lapen si lakhapo, lata 12 lo nangpo. Jo lapulo. Ahormu adharan do-e. Anke labang ke sangpher ahop, sangpher abor lo lake. Bor thom thom. Uchepi, Dhuidi, latum kachebak-i sangpher la bor thom thom lo. Lapen lake kini lo ho. Sangpher ahop pu ta pu, sangpher ingti, lapen ako ili menthu ta nang, jo. Menthu ta nang, la menthu arnu pame pon ke mo dak Pen borpo lata, thapdunpo lata. Lapen ako chek angbong ako ili. Jo, lata kenanglo. Lake chini-etlo ke ho. Chorleng. Chorleng. La chorleng lo. Labang ke kinilo. Ahormu abang ke banjar lo he. Banjar ke lake, banjar kekan ke theklong hulo keng pachevekpo. Ami aphu ta la chorleng mar thuji. Ong ke hem ta kim-ipo lapensi. Hadak hem kim. Dak la hong ko-an nang-ikpo la? Lata kinilo. La non akuru ateng ke inut adharan along 33 do la. La inut along. Inut along. Lake kinilo banjar lo la. Hem kimi aphan anujok ke-enpo la. La nangpaklang-etlo. Labang ke siko sulo. Lata kadokave ta la marthudun-etpo. La siko su lata hadak thiri along hem kim aphansi enpo. Labang ke sikopi lo. Banjarpi sikopi pu ta pulo. Lake isivet lo ma ke-enji akhei? Lake pinso arloso chiprek-i. Idui adim lo. Lake anuttin along ta hini hini pipo. Isi abang ke, isi sakrop, isi abang bipo, isi abang sakrop varphitpo he. Sak unji ne un-e na chegar thap tan jo. Seta aron dokoklo. Lake lang lo. Pinso adharan lo lake, lake pongsi lo, ke mo. La pongsi dolo tangte lake pinso adharan lo. Ke bathali ta dui, bathali. Lake bathali. Lake muri to, muri belele lo ho. La dopo muri pongsi bathali. La dopo. La rong samlang tangte pinso adharan iklo. Pinso lo. Lapen arloso abang ke la rong samlang pong ta dolo. Lapen la ingthi ta do jo. Lake honlam lo ho. Hon hala jengdet pen takiri la takiri lo mati di. Takiri along thui-o te daksi ako thuithupo. Kalang, kalang. Lalo. Lapen ako do lake liso pulo ho. Liso. Liso. Liso ke tula ke-ap la. Lep keroi roi atum le tula kethengtheng, Bihari atum tula kethengtheng asonsi Karbi atum ta la phelo kejeng ho hako pen laso liso do. Anke la krongchui dolo jo. Krongchui ke arloso atum lo enpo. Krongchui kebut ke festival haihui along ta arjulong hurlo. Kalang, kalang. Lasi arloso atum adharan prek dai. La takiri dui, honlam dui, liso dui, ingthi dui. Jo lake arloso atum lo, laso kachiprek dolo. Lata aphai ateng lo. Pinso aphai ko-an ma, arloso aphai ko-an ma lason lo. Labang ke ilitum ke kinilo. Sarku lo. Lata hadak hem kekim mandu kekim alongsi anuttin aphan ta kupo lata. Labangso asarku kaselamji aphan ke ladak la arvo kopi arvo si ke-en nangji ma, lapu kisik kithik do ma? Lupoklok pusi pu he. Lupoklok chinine atum ke lo buthung pen ta klem. Seta lupoklok arvo vek nangpo. Lahai sangpher ke boran ta lupoklok si nangpo. Kalang. Alu abang start ingnep-o, enme-o, lapu. Lalo, lata. Lapen ako dothulang non rong kethon arni si lahai ke nangpo ho. La, lahai ke rukrak pusi pulo ho. Anuttin kini dolo dak, labang ke pegi-ik. Itum abang ke hon-ik honlok ke itum ke akenangsot do, se karkli along ta na. Jasemet ake hai ladak aki-ik akelok ake-er do, labangso kacheprek kopilo than-ikji ma? Kacheprek abang ke puthekthedetlo seta la ahi be masi cheprek-etlo jo. Ke-en ahormu ke isivetlo. Ta ahi abang ke lahenlo, la ilitum hala mo pen asonsi mek-ik, meklok, mek-er. Labang ke rukrak abang ke la jasemet hongwat abi kethu ahut la chetai along artingji. Laso bi hongwat thupet te bi aphu nangvari. Vokak le that ta aphu nangvari. Vuthung le that seta aphu nangvari. Jo lason le he. Laso ahut kedeng ahut arong. Mane ejak atum ke phatang pen dengdunpo, ejak atum ke khangra pen dengdunpo. Jo so lata bhari isi arong lata. Lasi lahai kadokave neli nangpaklang laplo nanglitum aphan. Kalang, kalang. Kan ahut kenang pen ako dothulang. Ladak ho. Lake hon adum lo, lasi la meringrang kasolam along ta ilitum hon-ik, hon-er, honlok do. Son thakthak si la jengthom kepadum dolo. Labang Langtuk kevai kang along ta la, hala, Jambili along ta hingpo. Pen ha Thiri along ta hingdampo, Rongsam. Rongsam ading Samri arong chevoji pu ta haso rong si thondam dam hadak ke monit chingki athai ave, hem athai ave, ingsamri titi lasi Rongsampo. Rongsampo. Alam abang ke lamlir pen. Aki juno ta kali. Ilnivet dodam kok ingsamkli phere duk lason dodam mati. Lale. Si haunted ta kali he. Lahai lo. Kalang. Jo. Lasi jasemet Chomongkan mate la kithi kejang ajutang, la thereng vangreng ajutang along pulo tangte lahaihui ason ilitum ove kimi atum sitame dak kosonsi kisik kedang nangji ma, aphai ko-an ma, kosonsi kesoi keret kenangji ma, labangso aputhak kachini kenangsot, lapen pu alangli pen non puthot arjupon thulo nang sitame alangliphan non chorolo, alangli la-an klardak pen ilitum aphan kapachini thek apot lapen alangliphan neli karju thu kangtung abangke, ajasemet Karbi atum ajutang along la-ansi dak jakong kethelo, jongsi hala jasemet kechevoijui, arong kechevoijui atum aphan jongsi cheng arki pen ta jongsi kachingki thek, lapen hala charhepi atum ta lun pensi alangtum aphan jongsi kachingki thek pulo tangte lake Karbi atum along isi non pudam lonang, lun angbong keding nei pulo tangte kacharhe alun ta, ala isi lo, la jongsi langdam pulo tangte langdam-et pute, dak ghonta phlikep ra nerkep an labangso alunjir lun nangji, laso ateng le langdam pulote pirthe along ajir keding nei alun pulo tangte kacharhe alun henlo, lasi, World record. Lasi laso aputhak nangli kopisi pupa ke hai? Lake pinang pinung atum un-e, la jasemet lahai thek pame atomo alam lun angdeng anghoi thek pame atumsi laso lun nelunji, lasi lake keding nei alun lo 48 hours, lapen laso jasemet Chomongkan ahutsi lunji, Chomongkan kali Chomangkan, Chomamang kekan bole pu ta chok. Lasi lake charhepi atumsi bang lunji, lapen non laso ahormu Karbi atum along chethang-olo, itum kithi kejang ahut pini arnisi pen, arnisi voi, arnisi thondet, jasemet monit arpum kithi ahut halahai kelun abang, halahai ta chihungpiklo, non la Chomongkan aren ta chihung-olo, lapen ako hala uchepi atum abangke latum le kapreklo, hala ke latum ke lamlun avelo, latum ke an kethon kisik kedang lok asai lo latum. Lapen itum harni hulo pulote hala Langtuk avai kang do. Langtuk avai kang along ilitum Langtuk apai dui. Lapen ako haladak itum long-e ta somji. Lapen laso Langtuk avai kang along itum Jambili song-e Rongphli. Hala Rongphli hala lo jo. Nangtum theklongpo lapu Asuktin along itum erong rong Jambili thong ro, lake van longlelo, hadak si bi kangkokpo, ahemphu atum ke che-ot dam longlelo. Lapen itum hadak Jambili, Langtuk damlo pulote dak pensi ilitum barpo, adap lote dak pen barpo. La Langtuk kekan arni pen, ha Langtuk longlelo pulote Langtuk avopi puthaji, la Langtuk alongsi pachar, lang alongsi pachardakpo lake, akan ta hadaksi langpo lake. Langlo, thatpo hadak varphitpo, lale. Lasi ako lusuni hadak Langtuk hala mama long-e kesom atum hadak kiru kethai pikangpo, la long-e kave atum an ke dak hemsi bikangkokpo. Lasi charhepi atum abang hala long-e along komat kedui, hatum aphan ke charhepi atum akarjong pondetpo hadak. La nangtum abang ke dak hon noi rong donot, la ko-an ma amen kedo aphan an abang ke charhepi atum arni pondet, hadak pondet. Hadak tang-et jat-etlo pulote, ladak lata pu ponpe, hala asobai bu ponde. Asobai bu ponpo, hadak bang obok atumsi ponji. Ako ajo kechevan ta obok atum chevanpo, ako dak nangpa-ithupo, hadak pen arni thupo, dak nangpa-ithupo. Anke puthot arni abang ke lake rong kethonji avarsai mane sikdangpo. Jasemet Chomangkan ahut ili hongthor ta i nai. Hongthor ke lake halaso ahut ke Karbi atum ke gojal ave, ajar ave pusi bench lo, a kind of bench. Lake arvi ar-e, donri arvi ar-e alongsi eji. Lasi non halahai soibomlo hongthor. Hongthor ke lake ajon kithi atum aphan kali, ajon iding atum aphan. Ajon iding atum ta chephophe, ajon iding ta ninghap an ingtui nang. Lake pu kechon pensi arlu nai. Anke okorjang atum ta bo oi laso risomar atum ke thekpik, ingtangpik jo pu laso hai kechepaklang, cheso. Aning edok arloso pen le dun pusita pinso abang ekdom po kechon pen arlu damjet nangpo, arloso aphan chivungjet un nangpo, jo lapu. Isi a-talent, isi kachepaklang. A-talent lo lata, hongthor ta la, en e kali, la mane keklem tap kali lata. Kalang, kalang. Okorjang risomar ta, sarmar atum ta arlu dun me he. Lata sarmar atum among ta un ma un-e ma nangpokjang upen jongsi undet ta nong thelo. Nong thelo. Apok vitlep abang ta arlu un-edet te vitlep naklo. Jo lahai do ladak ta isi arong aje do jo. Kalang, kalang. Mane itum ajutang along laso arsikpik, arsikpik lahai ta. Lapu jo. Lasi do lak itum la, lasi ove kimi atum chihung-o nai, chethan-o nai, kachini-o nai, lasi Biswanath Live atum dak an kevang pen. Lason ason neli pen chethan chimung along kadokave Karbi Anglong arat det kali ha, kene Luit Parai kedo Karbi atum an seta chinine atum seta nanglitum la Biswanath Live atum ahin pen chini pon longpo. Lapen neli nane kechokche ke lele do puren muni mohet chethanlo ke. Lake akuru prek la apotsi achiso kacheprek dopo. Lahai abangke ne chokpetlo, ne chokpetpilo pu ba neli chokchedet lapu tha kali. Lalo. Lasi choropiklo nanglitum aphan dak kevang apot. Lasi ako non ho dak non asik dang dobomlo, la Langtuk along dak ilitum hadak ta damnang, tangke tangte lang seta damnang, penap along eke epo pulo. Lasi non sik dangbomlo. Non puthot neli karjap lake ajasemet dak ke Langtuk Harni Chomangkan, lasi labangso Langtuk pu kopi aphansi kipu dam ma, labangso alangtuk along kopipi asonsi dak kesik kedang nangji ma, labangso abirta nangkeripji aphansi non puthot nelitum dak ajasemet Chomangkan vekji adim labangso aklam along non nelitum vangsi nang-arjaplo. Lasi non puthot lapu Kangjang Terang akehai pen le ilitum aphan labangso Langtuk pi apotsi hut nangkok ma, labangso alangtuk along kopipi ason angdengsi kedo ma, kopipisi keklem kedamji ma, la Chomangkan arni vek ahut nanglihin pen than pachini pon thek tha kehai. Mohet ta neli nangthanlo, Chomangkan sonthom do, isi ke Kanplapla, isi ke Langtuk, lapen isi ke Langtuk Harni. Lasi Kanplapla along abangke lake Chingkithip pen hala asi kedang anchotlo. Lapen Langtuk Chomangkan pulote lake Chingkithip pen kacharhi lahai kadokave dolo, kelun kekan lahai dolo, chongchingnang dolo, nimso kerung dolo, ba la Kanplapla ta lo. Setame Langtuk pu ningje tangdetpo lake laso alangtuk hut nangkokpo. La non neli nungsi dolo Langtuk, la Langtuk avai kanglo, la non kangpai ke. Hako ke bang paipe de he. Seta non abangke arong aje chelang nang. Pen mumu seta asi masam padu nang pu masi ejak tung ke bang puki klem pame do. Ejak tung abangke la non son chek pen rang loklok do. Ejak tung ke riang re det do. Non abangke thengpi pen lo si la keranglo, lapen lahai ta non puki kuri chenlo. Lake la non kithi keyang atum bo hadak latum alangtuk lo lake. La tirim atum an alangtuk lo. Ladak pen hutdetlo. Lasi laso alangtuk ketuk ta nihu atum si tuk si dak. Hadak hala step do. Step ta selam thap longle. Step ta hala dak pen lang ingon nanglitum hala kethom veji, ingdeng kethom veji step ta. Lang ketuk dam he. Hala pu abangke lake lakha ponpedet he. Ladak ingdeng kethom do, non lang pleng-olo. Dak ingdeng kethom do. Lasi lapen lahai anujok ke lake nangli ko-an ma alon kipi thek lale labangke la-an nangveji pu hard and fast laso a-rules ave. Lapen hapu nathu damthu nang ilitum. Dam. Laso alangtuk along ke non hala jasemet long-e ke-e aphan lo. Ejak atum abangke, long-e kesom pu kopi aphansi kipu dam ma lata, ove kimi atum aphan klardak pen. Oh, kapachini aphan non kethan aphan bor-ipo he, long-e kesom ke la phusar, aphutung kangtui nai nai atum ba apai aphan, apo aphan kachinghon hedi, apo apai kachinghon laso aphansi along-e som som non dak, latum laso a-Teron asor atum abang neli lok, la Lunsing Teron ke neli lok akebisi lo, neli po atum angjir akebisi si alangli kechepachorlo, kerimlo. Lasi dak loksar atum, loksar atum aphan charhiji pu aphu atum, api apo atum aphan charhi. Lasi laso aphutung ateng pensi ladak long-e epo. Lapen long-e ke-e ta dak ako isi mene Karbi atum tirim chekak un-e, tirim chetengne un-e pu adim ke dak lo. Karhitang atum aphan ta dak long-e eponji. Karhitang. Aphrang arhi-etlo latum aphan ke, seta arleng kesar apotsi latum aphan ta long-e eponji pu apharman dak isi do. Lapen hapu-an abangke aphu tahai lo, aphi tahai lo, apo tahai lo, apai tahai lo, apunu tahai lo, apinu tahai lo, la hala komat ma long-e chedunji la, laso along dopo dak kadokave long-e throk do latum che-eji pu. Isi abangke la aphrang aphutung lo latum, hala ke karhitang lo. Seta ladak abangke arleng kesar pusi dak nangpatodun lonpo. Lapen long-e abangke nangli pilo klemji nangli kene do pulote nangli murti ta solam un, la statue he. Sculpture atum aphan hang, mistri atum aphan hang. Setame ahormu abangke ilitum ke ipi epo arjan, ipi epo photo, ipi epo amohor apotsi dak hidi along dokok labangke ilitum mane aning akai amat pu vangra nangche-ot, nangchepangthir lason kartang pusi bang chepu. La Langtuk abangke batai si ili Chomangkan tanglote, dak abangke la Teron hem asor an ke laso Langtuk alang ke nangchosok nolo. Dak ke ok le do-o ta laso ok ta nangchonep nolo. Lahai athengpi le thu-et, hortun-i det nang, langpaso-i det nang, pen ephi-i det nang, puta pon nolo laso ahem bang atum ke, latum kacharhi hempi hemso atum an ke. Lalo. Lapen la non dak long-e ke-e ta arjan thi pame pame pulote lata ajat ta longledet pusi pene vo ke-i, pene lahai hui pene pusi de chelang no dak. Arong kak-et pusi ta chelang no dak. Amatsi neli lok atum aphan pulo, nangli khi nangli dat do pulote nangli son ta klembe, seta chohoipo ma. Ne lok atum ili phu atum aphan dak pado amat, loksar do aphan bi amat, ningkan 10, ningkan 20 ta pu, arni arve a-colour kakpok ta pu, chelang ning ke chelangno dak, apotsi la long-e-e chot na. Long-e along ape ri atum, hako pen abang pu klembomlo apot, la ape ri ke thudet. Non ason ra Thailand ape pu alam kalidet apot thudet apotsi lake mo arni arve pen ape ri ke thu-etpo, long-edet arjap longpo. Lake itum chelangno ne. Lake lang pen cham namdedet pu seta bang arni arve chingtangbompo, thangthelo lake. Pu lake long-e ke-e adim lo ho, non nanglitum camera pen tame hapu. La long-e ke-e adim lo, la langtuk avai kanglo, daksi vopi langtuk avopi thatpo, lapen la sukpli along Jamli arong-epo. Pen hala angbong thot ke chek arong keding nai Pirsik Lama pulo ho, dak PKR. Laso Pirsik Lama tarpo. Chek avophong do-i hadak. Angbong thotsi epo lake. Lapen la sukpli along, ako chek thimuchot, ako laso Pirsik Lama along pu padang nun loklokpo. Labang rongphli lo. Lapen ako ladak langtuk adip puta do-i pekelok. Lata sukpli along ari kokpo, laso adip dopo. Laso hadak angbong angkok do-i, laso angkok alongsi la Pirsik Lama ta parjappo, pupu hala Pirsik so puta lata parjappo. Aron do dak. Lapen ako laso anujok along ladak la Jambili ke-e anujok lo, lang-ik tame. Lapen dak angkok do, laso angkok kebikok adim abangke lalo. Dak thengpi kereng jasemet pharche pharkong kopipi ma lahai thengpi ta dak edunpo. Edunpo. Ta labang puki kuri chen pusi rengdet pulote longle si ori po rengdet pulote bang angkur chesak thekpo he. Lason ta mane pidun, dak pidunpo thengpi kereng ta. Lapen ako ilitum la non jasemet chomangkan ahut kithi kejang etirim atum aphan ta dak ilitum kereng-et asonsi, hem chubuchi asonsi la non jasemet chomangkan ahut, langtuk avai kang ahut, bak laso rong ethon ahut ajat ason na pidun-etji. Bi, phak, vo, vokak, vothung, lapen han achili, hen achili, phurui chili, kopipi ma la ilitum la non reng-et ahut ili chubirti, kecho kejun, kachonong, kachothuki lahai ahormu anta ili achili lodun-etji. Hadak ta na arong dopo, la non ke latum hem kimpi kraipo mati, mandu kimpipo, hempi kimpipo. Hadak ta pachothuki nang, hadak ta mane latum kadokave ateng pado nang, ayan nang pusi laso aphansi lodunji. Lapen mohet neli kecheng alom nangthanlo, monit inut thilo pulote Chomrongso si kapji pu. Ladet pen arhilo pulote Chomrongsopi. Lasi arhi heti ke kedam kedam long. Anerlo dampo, ako arni kangsam te Chomrongso chevangjui nangpo karhi he atum ke. Apenan vang arhidetlo, apiso aphan arhihedet. Ba apo aphan arhidetlo, aso aphan arhihedet pulote apo along chedam long, apiso ta apenan along chedam long. Ba apenan aphan, apiso aphan arhidet, apenan aphan arhihe pulote apenan ta dam long. Seta non ason arni kangsamlo pulote bang haladak chom richo, chakor chaki atum bang arni kangsamlo te adon adon dampo rekpo, la karhihe atum aphan an ke rongsopi pachevang pon ke hadak inghap chekpo. Inghap chekpo, porom pensi inghappo he, lutdam un-elo, alu le lutdamji puta laso rong lutdam un-elo. Non ason arni kechilut aphrang aphrang nangtoilappo. Puthot arni ako arni klangthulo pulote halaso porom bang phri thupo ke chedam phun chevang phunpo. Lasi hadak karhi atum aphan apirthe kaprek, karhihe atum aphan apirthe kaprek. Jo laso ilitum Karbi atum a-philosophy kekroi a-philosophy kithi kereng, hala thereng vangreng pu laso ekethak. Lasi Karbi atum ke ehem tikup elongle ebiri along ke me chiplong kartang chipip kartang pu adim ke lahenlo. Kithi kejang atum aphan apirthe kaprek do, kereng atum aphan apirthe kaprek do. Lasi hala chuki chokam mo ta kithi atum kaprek, kereng atum kaprek. Laso ajutang abang ilitum ke thepik, ingchopik, lasi mo mo ta laso ajutang abang ke ili pareng verlo te la khei pu isi khei kangthim ajutang ke daksi plenglim. Lahenlo angthek lo ilitum ke bang akhei pen itum akaprek pu adim elal. Jasemet non ako pijuthu nang labang ke dak long-e ethupo, labang avan kedeng adim lo. Kove, hor, ajat chipi atum ta lake avan kedeng adim lo. Lapen ladak abang ke lake kachardom ma apo aphan chardom dunji atum, aphi aphan chardom, akorte, angjir atum aphan chardom dunji atum. Dak along-e le ave pusitame, dak itum chipi melo. Chipi melo. Lalo hala, thiri longle ilitum mane monit thilo pulote, kithi rui aphrang kithi, chiklo jon rui aphrang kithilo pulote, rong asor thilo pulote, hala kithi tang atum aphan adon kaprek atum ta an chipi pon pon pu adim ke lalo. Non hesi kithi lang apotsi, ning cherengno dak apotsi labang arleng kithi avarsai cho-en unsi chipi kangdet. Chipi kangdet. Jo lapu. Chinghonpik, kithi tang atum aphan ta. Lapen arnam lo, nang Tirim mantanglo, Teram mantanglo, nang arni mantanglo, Arnam mantanglo. Kithitang ante Arnam ke mantanglo. Lapen non dak ta nanglitum mo vangbomji lang apot. Ladak Tirim atum aphan dingpikji latum. Ko-an ma kithitang atum ke arvi ar-e lo. Ihi ke arloso anat lo, ihi ke pinso anat lo. La ko-an akhei latum ove phli, ove pho kachepho a-Tirim atum aphan an ke la bengdit nangpo. Latum a-blessing ave, latum ahirjume ave te klemsi un-e. Lasi ili ke Tirim atum aphan ke, kene sai chotiki kecheng ahut ta, lo han kimi kecho ta, la se cho arkli cho phicho lahai kadokave kame kamno keklem ta ili ke Tirim atum aphan chipi nangkok adim ke lahelo. Latum ke Arnam apotsi ephan mentune mentune pene pena ta nangklem theklo latum ke. Lasi latum aphan chetengne nangne. Itum kecho ahut alangtum ta chopon nangpo. Itum ning ke-oi ahut alangtum aphan ning pa-oi nangpo. Si chiri nangkok. Keme kahingno ahut ta. Yo lalo. Lasi anke lapu do. Neli labangso kalang lo. Ke labangso Langtuk athengno neli ladak lahei kethek ponlong do, lasi la kopi aphan ma la nangli ove kimi atum aphan than paklar pon-ik chima. Labang ke long-e kesomi aphan lo, lake English pen ke granite lo, hard granite, granite pulote kangtang nai arlong lo, lake khei pharo khei suri ta, khei suri ta kon un-elo. Lasi laso ahormu abang ke Karbi atum ke non ta na ilitum hako ko rong barim namlo pulote Karbi atum hako pen lason do. Je kithi kejang karhi along lason long-e kechisom kangkang do. Nanglitum Umpanai pen damlo pulote ha Umlaper atovar along hadak arvi nathu nanglitum theklong-ikpo. Arlong apai ingpai ren theklong-ik, lake lahai aphan lo bang. Lasi labang ke long-e kesomi aphan lo ladak. Laso arlong kangtang ke-en adim ke cement ke mane thengdak ta thek, lata thengdak un seta cheturok ri lapen arni arve ke kontong re ahormu kali, lasi la long-e ke-en ponlo lapen ako pu Hembong along do. Jasemet laso Hembong along arlo ke Mihu atum ta vangpo, ingjir arlo atum ta dongpo, lapen rong saru sar atum ta dak dopo, cheng ta ington melo, lo han ta ington melo dak. Dak man chipi adim lo. Lapen laso ahut si kedo aprek eji. Lapu nathu hala Charhepi atum aphan ta dak aboha doi. Ong Nihu atum aboha doi. Pen dak rong saru basar, mekar sarmar atum aphan aboha doi. Lapen det kadokave la thengpi, Langtuk Chomangkan si arnisi thengpi vanpo apot. Lake ladak thengpi kesom adim solam nanglang non nelitum. Thengpi kesom adim solam detlo pulote, anke ladak kekan Langtuk pavai kangpo. Dak ajo ta kanji, ako puthot adap ta kanji, lalo laso a-Hembong along ke hako ahut ke pandal ajat pu kavelo mati. Amatsi halaso ahut nampi ajo si abang ke kene rong ta kekim, ako na non ason itum rong kekim palen pet ta kali, nane don, nane don. Amatsi la don rap atum aphan jo la non ason Langtuk ahut kesang ajat aphan halaso ahut pen ta Hembong along kimlo, non puta tradition abang ke pu dokoklo. Dokoklo. Lalo jo la jasemet la Hembong along kenangsot ke, amat laso ahut Langtuk ahut, Chomangkan ahut ke la Kanprapla ahut ta dolo, Langtuk ahut ta dolo, Langtuk Harni ahut ta dolo. Hembong along ke kachington, kachingki ba dak non ason mic ta dui, ke-announce aphan dak mic bikokpo, pupu. Risomar okorjang atum aphan ba Ong Nihu atum aphan kehang ajat pine ba kadokave rat aphan kachipet chini angdeng, non ke son angdeng lo, son angdeng lo pu la. Laso kethanji aphan dak pen announcing, ke neli si control room a-system lo lata. Ahormu abang ke lalo jo. Jasemet neli ahin pen non matong sekot kethanji abang ke. Lapen angdeng ahoi abang ke mo nanglitum Arup kehum arni pen nangdunlo te angton pen hala ke bang Duhidi atum angdeng lo apot lake neli ta chinidundelo. Ta chinidun seta Duhidi atum alongsi ilitum thekdun longpo. Uchepi atum angdeng, Charhepi atum angdeng lahai lo. Lapen riso ejang atum angdeng, rong mekar sarmar atum angdeng, lahai kadokave ta mo halaso ahut si ili theklongpo. Lalo. Choro lo, ahok lo, Karbi atum ajutang Chomangkan mate labangso thireng vangreng ajutang ilitum aphan kecheng pen kisik kedang kopipima lapen Langtuk along kosonsi kekim kerang nangjima, labangso Hembong along akenangsot kopima, ove kimi atum akachini akenangsot pusi pini alangli sai dosuri angbong pen pusitame alangli Biswanath Karbi Live aphan alangli apor nangchipi pen lapu-an klardak pen ilitum aphan nangkethan thek ajok nangliphan choro lo kehai. Lapen ilitum Biswanath Karbi Live kelang arat aphan non kevangji There achiklo niphai 24, 25, 26, 27, la pani phli apharman sitame nelitum dak nanghumri dun pen dak angdeng anghoi kecheng pen kejut nanglitum aphan nangkepeklang ponji aphan bor-i ponpo. Lasi Biswanath Karbi Live kelang arat aphan nanglitum dak kecheng pen kejut nangkelang dun apot chorolo. Lapen ajasemet labangso ajutang ingchopik arsikpik ajok ilitum ephongvet kachethansi ilitum pajut et mate pathek etji unji pu abangke ilitum pudam un-e, athema Karbi atum ajutang ke ingchopik, dak arsikpik, lasi kaprek kaprek apor ahut puthot nanglitum aphan nangpakelang ponji aphan bor-i ponpo sitame pini abangke la-ansi ington pon-ikkokpo, kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.